Om Swastiastu. Dini ajeng titiang matur suksma mantuk ring ugra. Antuk galah sané katiba ring déwék titiang. Jagi mapanguwatur samatra ritepengan galah katiba. Sajeroning nyanggra wimbakara mapidarta. Mapaikatan ring bulan bahasa Bali sané kaping lima warsa 2003. Ida dané para atiti miwah panodia sané banget pisinggihin titiang. Mahadiaksa, paradiaksa sané banget kusumayang titiang. Asapunika taler ring para semeton pamilet wimbakara mapidarta sané banget tresna sihin titiang. Sadurung titiang ngatur matur, pangayubagia katur ring linggih Ida. Duaning sangkaning pasuécan Ida, iraga sareng sami ngamangguhin karahajengan. Ring galah sané becik puniki, titiang jagi matur samatra ngenénin indik segara pinaka amertaning urip. Ida dané sareng sami sané kusumayang titiang. Rikalaning pakebeh jagat sakadi mangkin, mapaiketan ring implementasi Peraturan Provinsi Bali Nomor 1, warsa 2018, ngenénin indik basa, aksara miwah sastra Bali, Peraturan Gubernur Bali Nomor 80, warsa 2018, ngenénin indik perlindungan miwah ngawigunayang basa, aksara miwah sastra Bali taler ring pamargin basa Bali. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Isi Gubernur Bali inggih punika indik pawangunan jagat Bali, nangun sad kerthi loka Bali. Sané mapiteges, ngupapira kasucian miwah kaharmonisan palemahan jagat Bali miwah sadagingnya. Visi puniki anggén nyujur Bali era baru sané sutrepti, sukerta, tan kirang pangantimun, gemah ripah loh jinawi. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Pemerintah Provinsi Bali sampun sayaga ngamargiang puniki Bulan Bahasa Bali sané kaping lima sané ngambil tema Segara Kerthi Campuhan Urip Sarwa Prana. Pemerintah Provinsi Bali nginggilang pariwisata budaya duaning basa, aksara miwah sastra Bali patut kapiara becik-becik. Mangda sata werdi nénten nyantos padem. Sami lembaga adat sané wénten ring Bali, minakadi désa adat, banjar adat, sekaa truna miwah sané tios, patut nganggén basa Bali ritatkala ngamargiang peparuman miwah pidabdab sané tios. Visi Gubernur Bali mengah ring tigang baga. Inggih punika palemahan, krama, kabudayaan Bali sané sampun madasar antuk Tri Hita Karana. Sané sampun makah saking kearifan lokal Bali. Minakadi Atma Kerthi, Wana Kerthi, Jana Kerthi, Danu Kerthi, Segara Kerthi, miwah Jagat Kerthi. Ring galah kadi mangkin titiang jagi ngaturang ring Ida Dané Segara Kerthi. Segara Kerthi inggih punika genah lemurnyané sakancan kaletehan. Iraga patut nglestariang, nénten ngrusak palemahan miwah sadagingnya. Yéning baosan ring sekala, Segara Kerthi inggih punika iraga patut nyaga kasucian, kelestarian miwah sumber-sumber sané wénten ring madiannyané. Yéning baosan ring niskala, Segara Kerthi iraga patut nglaksanayang utawi ngamargiang sakancan upakara upacara sané mapaiketan ring segara. Minakadinipun, ngawéntenang pamelastian. Tetujonnyané ngamet tirta amerta ring tengahing segara, kanggén nyuciang buana agung miwah buana alit. Ngawéntenang upakara nangluk merana. Tetujonnyané wantah sakancan merana sané wénten ring jagat mara sida somya. Awastu raris jagat Bali sukerta lan santi. Taler iraga sareng sami patut ngupapira kasucian-kasucian sané wénten ring segarané. Tetujonnyané wantah nyaga vibrasi positif ring samudrané. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, mapaiketan ring pamargin Nangun Sat Kerthi, mapaiketan ring pamargin segara pinaka amertaning urip. Duaning segara genahnyané pinih akéh ring madiannyané. Segara punika genah ulam utawi terumbu karang. Ulam pinaka silih sinunggil sumber protein majeng ring parajanané. Sapunika taler terumbu karang genah tumbuhnyané minakadi rumput laut. Rumput laut akéh duaning makudang-kudang kawigunan majeng ring parajanané. Tios malih kabaosang segara pinaka pangatur suhu udara ring jagaté. Sané mrasida angin sané panes mandeg ka daerah kutub. Asapunika taler sebaliknyané. Sané mrasida jagat ring Bali mawasta seimbang. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Yén cutetang titiang pidarta titiang sané wau, duaning segara pinaka amertaning kauripan mabuat pisan majeng ring iraga sareng sami. Kanggén ngamertaning kauripan. Ring galah sané becik puniki, ngiring iraga sareng sami ngupapira kasucian kelestarian segara antuk makudang-kudang cara. Minakadi, nénten ngutang leluu ngawag-ngawag ring tukad, duaning tukad punika toyanyané pinih membah ka segara. Tukad cemer, segara pastika cemer. Nénten ngutang limbah pabrik ring segarané. Nénten nganggén pukat harimau utawi bom ritatkala ngrereh ulam. Nénten ngutang leluu ring pasisi. Duaning pasisi punika genahnyané pinih nampek ring segara. Pasisi cemer, pastika segarané cemer. Nénten dados mademin sakancan beburonan sané wénten ring segarané. Duaning puniki sané pinih becik puniki ngiring ngwéntenang penanduran utawi reboisasi. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Mapaiketan ring Bulan Basa Bali puniki sané ngambil tema Segara Kerthi Campuhan Urip Sarwa Prani. Kabuatang mangda sida aksara bahasa miwah sastra Bali sayan-sayan kukuh bakuh. Mangda sida ngamertaning kauripan sarwa prani. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Ring galah sané becik puniki, pinaka titiang wantah pangayah saking gumi puniki, ngiring ida dané pamekasnyané para yowana, generasi bangsa, penerus bangsa, mrasida ngajegang basa aksara miwah sastra Bali, duaning basa aksara miwah sastra Bali pinaka akah budaya Bali. Yéning sampun ajeg, pastika Bali kabaosang destinasi wisata dunia. Malih siki titiang matur puniki ring ida dané sareng sami mangda bisa uninga puniki ring média sosial sané dibi mengah. Bali kabaosang destinasi nomor kalih ring dunia, ring mancanegara puniki. Sepatutnya iraga puniki bangga dengan Bali puniki. Inggih, ida dané sareng sami, wantah sapunika prasida titiang matur majeng ring ida dané sareng sami. Sadurung titiang nginep puniki ngiring malih pisan. Titiang mapitegas. Tunggilang pikayun druéné. Sikiang bebaos. Mangda setata ajeg budaya Bali. Maka wasanané nata titiang, minawita wénten nénten menggah ring arsa utawi ring kayun, malih pisan titiang nglungsur pangampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.